Grabe. Grabe na. Tapos ilan niya siya, sir? Ang ari mo, tag 150 ari 125 na ngayon. Ari ba mo, baby? May hamster. Tapos lang hamster, ya? Baby, ma'am. Babae na. Ang takot di fish. Ako na. Kaya layo, gali na. Pakita ko sa bata ko. Yan, butol yan. Ha? Butol. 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 Butol.